1 ঘণ্টা তো লাগে। 8টা বাজিছে। দিয়ক দাদা, শুনি যাবে, এইটো কি কথা? Nangtum tu nephan monit su nangtin lok hai. 10-12 বাজি নহয়, 11, 2-3 বাজিও থাকিব লাগে। আপোনাৰ ডিউটি কিমানলৈকে? বেলেগ। আপুনি ঠিক আছে, nang chok lo to. Ta kaprek mana ta nang pra us malam ta. বেলেগতো থাকিব না, আপুনি নাথাকিলেও বেলেগ থাকিব না। কেলে ক'ব নোৱাৰে? Doctor, doctor, doctor কোন হয়? ডক্টৰ নাই নেকি? মাতক। 1 ঘণ্টা মই ইয়াত বহি আছো, ইয়াত কোনো মানে মটৰে একটা জানে কি কথা এইটো? ডক্টৰ আলম। মানে ডক্টৰ। কেতিয়া ঠিক কৰিব? হা? কালি। আৰু এই যিহেতু ইয়াত পেচেণ্ট মইতো কৈছো ছাৰক। April 24 da. April 24. Arjulo, commando lo, kailo. Ningkan thom dolo. Ningkan thom dolo. 3 বছৰ হ'ল। কি কৰি আছে আপোনালোকে? মেনেজমেণ্টটো কোন হয়? এতিয়া মেনেজমেণ্ট কোন হয়? আপুনি? তেনেহ'লে মাতক না। হ'ব, হ'ব, এইখিনি মই জনাইছোঁ, মই শুনিছোঁ, আপোনাৰ হস্পিটেল তৰফৰ পৰা শুনিছোঁ আপোনালোকৰ কথা। এইটো নহয়। হয়, নহয়। হস্পিটেলত আহিছে যদি শুনিছোঁতো, আপোনালোকৰ মানুহৰ আশা থাকিব না। আপোনালোকক ভালদৰে ইয়াত আশা কৰি কিনি আহিব না ইয়াতে। কিয় নাহিব? তেনেহ'লে মোৰ মানুহজনে যদি মানুহে ক'ৰবাত এক্সিডেণ্ট হৈ যায়, ইয়াত আশা কৰি কিনি আহিলে, ইয়াত যদি ডক্টৰবিলাক ইনিচিয়েটিভ নলয়, তেনেহ'লে উঠনি মানুহ আহিছে, এজন বেমাৰ হৈ পেলাই, এতিয়া নাৰ্ছ নাই, ক'ৰবাত ভাত খাব গৈছে বোলে, এতিয়া ৰ'টেশ্যন কৰা চিষ্টেম নাই নেকি? 1 ঘণ্টা নাথাকে নেকি? 1 ঘণ্টা। 1 ঘণ্টা। এই ইয়াত যদি পেচেণ্ট যদি মৰি যায়, আপুনি ৰিস্ক ল'ব? কোনে ৰিস্ক ল'ব? চৰি ক'লে নহ'ব এইটো। আপুনি ডক্টৰ হয়, ভগৱান নহয়। মই ডক্টৰ নহয় বাৰু, মই একাউণ্টেণ্টহে হয়। আপুনি একাউণ্টেণ্ট হওক, যি হওক, ভগৱানটো নহয় না। তেনেহ'লে আপুনি গোটেই ৰিস্ক ল'ব নেকি? চলো, হয়। হয়, চলো। আৰু কালিৰ পৰা আপোনালোকৰ ভাত খাব। আমি আহিম, আকৌ কালি আহিম, হা? আকৌ আমি কালি আহিম, হা? চাই ল'ব কিন্তু। পাছত মোক বিয়া বুলি নকবি কিন্তু। হ'ব। ডাইৰেক্ট কৈছে। চল, চল, না। নাপিনে চল, না, আমি। এই, এইফালে চা, এইফালে। এইফালে চা। Hai ni. Ke netum bang-i do. Bang ke, bang pho lo. Oh, nangtum bang pho ba, halang dei, halang, halang. Netum ke di halang. 8 baji pen si dai sa, netum halang. Ke 8 baji duty mat. 8 baji, chok ni. Inte ta emergency, nangtum 8 baji. Sir, inte nang sa ba, mate kosol muni, oh, halatum a duty lo sa. Ya, lo, lo. Nangliphan le nai poli de. Kali kalang ready de. Non nangliphan le nai poli de. Nanglitum a duty to 8 baji pen lo. Sita 8 baji pen lo, laso hospital khuli ni po kali mati. Laso aphrang ta duty do mati mane. Nanglitum laso aphrang do, do, nanglitum ta 8 baji vai mati. Nanglitum position do mati. Lasi komatsi nanglitum aphrang kedo mahal tum si kehang tum aphrang ke siksa vai. Komat ma aphrang kedo hai. Nanglitum aphrang hai. Halatum lo. Lalo, nelitum ladak, dak Phelangpi along kedo ahut nelitum birta longlo. Ladak patient vanlo. Patient vanlo, ladak patient vandet pen dak staff atum ave. Lapen ladak la patient atum kachinghon nang 1 ghonta sose ladak chinghon nanglo. Sitame staff atum do pusi pusitame ani chodam thai pojok ladak majok ta ave. Nurse do nang pulo. Lapen ladak inut banghini nurse atum nangthanlo. Ladak alanglitum apor ke 8 baji pen pu. Sita alanglitum a duty jongsi 8 baji pen pute laso aphrang ke avelo ma. Latum rotation system do nang ke. Latum jongsi 8 baji alangtum a duty pulote laso aphrang ta duty dun la latum a rotation do nang. Sita ladak langdamlo ave. Patient hala dak non ilitum pudam-o alam kali dak thipo dokdok a awostha lo. Sitame ladak initiative che-en nangve latum. Lapen ladak isi ako thekdam thulonglo nelitum hadak CC camera footage. Hala CC camera footage sitame alanglitum dak a footage pini a tarik ke pini 26 April lo. Bonsitame hadak a footage lo mangke 24 April si paklang rong. Lasi laso aputhak nelitum arjulo. Sita alang hadak penang thakdunlo, laso footage kaheno ke alanglitum kachini ke ningkan kethom dolo pu. Sitame alanglitum initiative kache-en ajoine dak management committee do tahai si halatum initiative kache-en ajoine non an ningkan kethom plengdet anta alanglitum ladak action che-en-e. Lasi dak ilitum kipudam ipo abangke, dak non ilitum tebok terai atum abangke ilitum Lanka ta chepon thekji ba Diphu ta chepon thek ta thek. Sitame nelitum heloving heloving nane Jirikindeng, Tapat, nelitum lapu. Langchar langthat anpat ahapu kandom bede beda khai lo tum. Jasemet ilitum tebok het pute labangso model hospital alongsi first ke ilitum aning vangpo lapen ladaksi vang aphan chesikpo. Lasi nelitum vanglo pute isi ning kachethe do pensi dak vang. Sitame dak vang pen alanglitum ladak a-staff atum jongsi ilitum aphan important nang-en-e, initiative che-en-e pute nelitum kosonlo. Lasi laso aphuthak nelitum ningve ajo apor sitame ladak vang nangkoklo. Ke baji nerkep ra phokep ra hini anlo yo. Sitame pini nelitum ladak Kheroni Model Hospital along nangkepali nangkok abang ke lalo. Pamo pen arni kangsam baji throksi malom apor ladak keso serious piklo pu. Ladak keso kelang, kachelang aphan vanlo. Sitame baji throksi apor anta ladak inut ta staff avedet. Kelang abang avedet. Sitame halapu keso abang tangpik anlo. Lasi hala keso kachevan atum abang nelitum aphan nangbirtasi, nelitum abang nanghumri aphan vanglo. Vang pen ladak nelitum kevang anta inut ta avedet. Lasi nelitum abang ke lalo Kheroni Model Hospital. Ilitum kadokave ta theklonglo lapen arjulongbomlo je laso hospital meme lapen ladak isi hospital pulote ladak keso ke-un-e pen chenglok kopi pima ladak ilitum akesung ahormu an ke daksi kechengsi ilitum Kheroni area mate Phelangpi area ke ladaksi vanpo, Taseng pen chenglok hapu Jirikindeng ahavar ko-an ma la nelitum Kheroni ahavar kethethe bibi ladaksi vanpo. Sitame pini ilitum ladak van pen thang ining kachethe ave theklongle. Pini ilitum hospital setsi ladak keter ke-er lapusonsi theklong. Pini ilitum theklonglo ladak CCTV footage pusitame pini ko-an aporsi hala kesodet abangphu bangphi atum kevang ma pura kepachek aphan toilo. Halaso ketoi along alanglitum nangcheck pilo, langlo, kechengko alanglitum nangpulo, la pang pen arni kangsam apotlo pusi pu. Sitame langthu pamelo, kalidet. Ningkan kethom aphrang video footage si ladak paklang rong. Si hala ta alanglitum aphan nelitum pulo. Lake pini apor kali pu pulo. Sitame alanglitum abang lata to, pini apor kalilo, labang nangdiya denoi pusi pu. Te phong anlo laso hospital aphan kepakeng aphan kadiya lang. Non det de, laso hospital along keso kachevan, lason akesung nangkepho abang dopiklo je, kevang pen ladak inut ta kelang abang avedet titi. Lapen hospital ta terpik, along kaprek hospital lason kali ladak. Lapen non bangso non duty kepuri abang bang ko-an?